Khapangni takhuk tei bukhuk song norok jotono lamsogo Langma Morok channel o. Tamoni bagwi hinkha hinkhe ang sai mano norok kwplai wngna muchungjago langmao, aboni bagwi nai je kok positive kokno norok khwnana naio ba khwnana muchungjago tei khwnai tongbaio. Omo hai kheno sak sak bo kha bachaui tongdi tei buino bo kha bachana bagwi nai chubadi. Hinkhe phaidi, tini chwng bahai khe chini bwkha jora jorao chwng kha baimarok ba poito kwrwi ba chwng negative wng tongmarok, chwng sakno chukya hinwi uansugwi tongmarokno chwng khibiui loser ni chwng bahai khe winner mindset, kwplai wngnani mindset, positive uansuknani, successful borok hai khe chwng uansuknani, abono twinwi kisa kok salainai. Abo tongo oro o kaichar berem, eight step hwno abono. Hinkhe chwng abono kaisa kaisa khwlainai, chwng chini langmao bahai khe samungo thepaui nai kwplai wngwi man, life o successful wngwi man, winner wngwi man, abono chwng nailaiano. Hinkhe oro puila o tongo be a good finder. Hinkhe chwng chini langmao chini sak sago chwng ma nainai, tamo ani positive tong, ang bo jagao kwrwng, bo jagao ani interest, abo joto borokno no Kaitor rwo kaisa kaisa rwngmani, khatungmani, simani, abono rutugwi nai nijini sakni je rwngmani abono samungo thepanani. Tei kaisa hinkhe chwng jesa samung phano tini khwna khwna hwmangno khwna tei phaiphlaiya. Aboni bagwi je samungno nwng chengnani, je samungno nwng rwngo, muchungo, nini dreams abono khainani hinkhe tabukno khaisinai, tinino khaisinai. Omo hai khe chwng a samungno khlai thangkha hinkhe khwna khayano hinkhe khwna tei kiphilwi phaiya, khwna bo khaijaya, soni phaikhe khwna khayano, khwna khayano hinwi nai chwng a je success wngnani chini goal o sogwinani sogwi manya, tamoni bagwi hinkhe chwng samung khatio. Tini khlailiya, tini selerkha, tini muchungliya, tini omo hai wngliya ba chwng podre pod khlainai a samungno chwng khlaiwi tongo. Khlaina muchungo, haiphano khlaiya. Aboni bagwino success wngwi maya. Aboni bagwi success wngnani hinkhe ang tabukno khainai. Tinini simino ang se khlaisinai. Omo hai khe chwng uansukna nangano. Tei attitude of gratitude. Ta romdi nini aro je tongmani abono twino chwng khakchangwi tongmani. Jora jorao chwng hwno, bole omo hai tongo, boni khe talikha kaham, boni le hai, bo manaino, omo hai. Phiya ba sak sakno nwng nini langmao nai naidi. Nini bo kwbangmano tongo, hambai rwjaknai je ano Kaitor sak kaham khe swnamkha, ano kwrwng khe swnamkha, ani bebakno tongo, je tongmani abono twino kha kochommani, hambai rwmani. Chwng jora jorao pogwi thango sak kaham tongma bagwi je sak hamyarok bwswk khe borok suffer o tong, baksa masa ma nwngya tongo, borok bwswk dukho tong, baksa nok huk kwrwi tongo, borok bwswk dukho tong. Chwng aborokno naisikyawi nai chwng chini sai kuchukno naisigwi nai chwng chini bwkhano chwng dukho khe tono, chwng khakchangwi tongwi maya. Aboni bagwino baksa nok huk kwrwi lama rogo se tongwi ma tongo, baksa bikha biri chai tongo, borokni chana mai kwrwi, tongnani nok kwrwi, baksa ba bemar hospital o kwlai tongo, a jagao nwng kwlaiya. Aboni bagwino nini je tongmani, abono twinai khakchangmani, abono twinai hambai rwmani. Omo hai khe chini habit o tongkha hwnkhe chwng khakchangwi tongwi manai, tei bwkha khakchangma gwnang hwnkha khe nwng nini jesa samung nwng kha rwi khlai mano. Tamoni bagwi hwnkhe bwkha baikha hwnkhe chini bekerengno sok rwo, chwng kunu samung khlainani phan maya wngwi thango. Aboni bagwino je tongmani abono twino khakchangwi tongnani abo chwng ma swrwngthai. Hwnkhe nwng je swrwngkha, jora bai baksa jora swlaijago, aboni bagwi chini je education system bo swlaijago, chini nangmani skill bo swlaijago, aboni bagwino nwng je agi kaisa swrwngkha, abo baino achugwi tongkha khe success wngglak. Abo swrwngwini ma thangnai. Swrwngmani abo thwiya sakno je borok swrwngo, bono mano, bono success wngo. Aboni bagwi kwtal kwtal skill, tabukni jora tamo nang, bobo bai hinkhe khe chwng kwlaisa khe success wngwi manai. Omo hai khe swrwngnani skill khainani abo bwkhao ma toninai tei abo o chwng kwrwngwi ma tongnai. Omo hai kheno ma swnamnai je sakno chukya khe nukmani. Chwng buino khe kaham khe nugo, sak sakno hinkhe chukya hai khe nugo. Abo bai nwng sakno kwlai thango. Hwnkhe chini kha baio. Aboni bagwi nai nini je tongmani abono twino chwng positive, angbo mano, angbo chukya wngya, angbo swrwngkha khe ang teibo se mannai. Omo hai khlainai chini uansukmano chwng positive khlaima tisanai. Hwnkhe je borok rok negative rok bai chwng hachal khe ma tongnai, baksa tongnai, "Are nwng to wng glak kha, nwng manliya," nono sal brumno negative khe ma sai tongkha. Omo norok wngliya, obo nwng man glak, obo nini bagwi ya, ei obtwi hwnai borok rok bai hachal khe tongdi. Tamoni bagwi hinkha hinkhe joto borokno friend wngmaya, friend wng phano ba jati masa phano bo tongmano nono bwkha swbaio hinkha hinkhe a borok rok bai nwng kisa hachal khe tongdi. Je borok nono encourage khainai, nono khatong rwi tisanai, nono lama phunuknai, nono bwkha bacha rwnai, aborok bai simino nwng tongdi. Omo hai khe chwng teibo bwskango thangwi mano. Tabuk romdi, nwng je samungni bagwi tabuk nwng kwrwng ba je samungno khlainai nwng success wngwi mano, a samungno khlaina bagwi ta selerdi. Jora jora o chwng muchungo, omo khlaikha hinkhe job mannai, omo khlaikha hinkhe ang business success wngnai, hai phano selero. Hinkhe je khlaina se nango hinkhe chwng abono ma khlainai. Hinkhe tei chini sal, chwng je hor kolok lenglawi nai jephuru kwtal sal mano, aphuru chwng chwngno je swnamnai bono chwng hambai rwui nai chwng chini salno chengna nango. Positive uansugwi, tinini sal ani kaham no wngnai, tinini salo ang kaham samung tangnai, tinini salo ang ani future ni, ani goal ni bagwi, ani dreams ni bagwi samung kaham khe tangwi mannai. Tini ani sal kaham kheno lainai, ang tini kaham samung tangnai, borok kaham baino malainai, tini kaham khe ani sal lainai. Omo hai khe chwng uansukha hinkhe chini a sal bo kaham thango, chwng jesa samung bo kaham khe chwng tangwi mano. Hinkhe tinini bagwi aswkno, norok jotono langmao success wngthung, obono naio, tei norokbo naio hwnkha hinkhe norok o samungno khlainani chengwi rwsidi, haino selerwi ta tongsidi. Hinkhe hambai, bwskang salo bo omo hai kheno ang tubui phaiyano norokni thani kok kha bachama kokrok. Hambai.